profesor. Mi nombre es Condor Miúlica Juan David y voy a explicar sobre esta programación que hice, ¿no? De esta pieza, que es el diámetro, que es de 120, su diámetro, y de largo tiene algo de 91, algo de 92 milímetros. Entonces, he colocado mi punto de referencia. Acá, ¿no? El tipo de cuchilla que he elegido, el cuchillo de desbaste, el RPM y el sentido de giro, ¿no? Y acá el G95, que es el avance, ¿no? Por milímetros por revoluciones. Acá he colocado en la cuchilla el punto de avance rápido, ¿no? Se podría decir. Y el G73, que es el avance, la profundidad, ¿no? El ranurado, o sea, el profundidad, ¿no? Y el retroceso que nos pide 0.3. Y acá es el punto, el, el comienzo y el final de nuestro código, ¿no? Ahí he comenzado con el N40, de acá, ¿no? De este punto, el ranurado. Y así sucesivamente hasta llegar el punto final de mi código, que es el N50 de nuestra programación, o sea, el final. Y luego he utilizado la segunda cuchilla, el segundo cuchilla que es el desbaste, ¿no? Que hice. Mm, bueno, y luego de esto utilicé para ejecutar esta partecita, que es el ranurado. He utilizado el G77, que viene desde este punto, el punto de avanzar rápido y puesto de 120, este punto que mide 120 el diámetro, y Z, que es de largo desde aquí, es de este punto que se nos mide, ¿no? Y bueno, he puesto el avance, ¿no? La profundidad y luego el G77, ahí viene el ranurado, ¿no? Que llega desde este punto hasta este punto, y ahí está el Z-79. Ese sería mm, el, la medida, ¿no? De nuestra pieza. Y así lo cerramos el programa, y luego de eso vendría el taladrado. He utilizado un taladro de diámetro 16. mm, Y bueno, lo hice hasta esta profundidad, más o menos, para luego, para luego hacer el ranurado, el taladrado interior, ¿no? Bueno, acá lo podrán ver, el G98, desde este punto, y avanzaba hasta menos 40, o sea, hasta este punto, más o menos. Y, ¿no? Mi cuchillo le he puesto desde este punto, ¿no? Bueno, luego lo hice el taladrado interior, ¿no? Ya luego de taladrar el taladrado, el taladrado interior ya lo corta, ¿no? Desbaste, ¿no? Hasta este parte. Y luego otra vez ejecuté otra vez el taladrado, pero ya más a profundo, ya no. Z hasta 92, hasta esta parte, ¿ya? Porque recordemos que el largo de la pieza era 92, ¿no? Le puse 92 de frente porque era 99.9, ¿no? Y ya bueno, puse ya hasta el último, y luego el taladro interior, ¿no? Vendría. Y lo taladró a toda la profundidad, ¿no? De nuestra pieza. Y luego al último le puse un tronzado para que se vea así algo bonito, y al final lo cerré mi código. Eso sería todo. Acá le voy a mostrar cómo, cómo sería, ¿no? Ahí está el, desbaste, el cuchillo de desbaste.
Y luego el ranurado, que les expliqué. Y luego el primer taladrado, este es el primer taladrado, y luego el taladrado interior, detrás de y luego viene el otro taladrado hasta el, ¿no? Hasta menos 92. Y luego el ranurado, ¿no? Aquí el taladro interior y luego al último el tronzado, dice. Pero no era necesario el tronzado en la guía. Bueno, eso sería todo en esta pieza. Gracias, profesor.